Hello, ripengrang rimchaksoa sakantiko ia gitalgipa video-ona. Demna da·alde anga glass breaking effect-ko on·na changgijagiparangna mesokatna gita am·enga. Glass be·gipa video-ko mo, demna uko on·na changgijagiparangna mesokatna gita am·enga. Demna da·ode anga iano Alight Motion-ko open ka·enga. Alight Motion-ko open ka·ani ja·manode da·ode na·songna open ong·gen ne ripengrang. Demna iako na·song maidake tarijakkalgen uko anga na·songna mesokatna gita am·enga. Demna uko ra·banoniko man·gen. Ukoba mesokatgen. Demna an·chingde iakode Alight Motion-ode jakkalna gita tarina gita man·jawa mo ripengrang. Maina iade an·chingni nigen phone application-rango tarigipa ong·ja, ode gipin application jekai PC dakgiparango tarigipasa mo, demna PC dakgiparangni application-rango tarigipasa ode, demna phone-ni application-ode tarija ukode mo. Demna da·ode anga Alight Motion-ko open ka·e dongenga. Ini ja·mano da·ode ua plus-ko click ka·atgen. Ini ja·mano anga video ge·sa jekoba ne, angni video upload ka·gipa gitchamko na·song niksoenggen, ukon anga download ka·emna na·songna mesokatna gita am·enga. Iano maidake jakkalgen ukosa mesokatna gita am·enga mo, demna banoniko man·gen ukoba mesokatna gita am·enga. Da·ode anga video gitchamko ra·bagen, ianona add ka·bagen, plus-ko sikdepe media-chi re·ange ia video angni video gitcham tarigipa. Iako anga na·songna play ka·atchengna ne. Ia na·song video gitchamko nikna gita man·enga, anga sound galatna mo, sound galatchitrangna, demna nidika mo, knadika jeko aganode, inoni anga jeko aganode, ianoni anga add ka·e mesokgen, iarangoni mo, demna changsamongo add ka·e mesokgen, demna ukora banoniko man·gen mo, demna na·song iako man·na gita YouTube-chi re·angbo, demna YouTube-chi open ka·bojok ne. YouTube-ko open ka·ani ja·manode da·ode na·songna ua search ka·chakgipao na·song search ka·bojok, demna glass breaking mo, glass breaking dake search ka·bo. Iano glass mo, glass breaking mo dake search ka·bojok. Ini ja·manode da·ode na·song ua kosako nakatako nikna gita man·enga. Iako sikdebatbo ini ja·mano ia black color-koba man·gen aro na·song green-ko nanga ong·ode green-koba search ka·na gita man·gen. Na·song green-ko jakkalgenma, black color-ko jakkalgenma, uade na·songsa depend ka·a mo ripengrang. Angade download ka·gimin donga, uko angade na·songna tarie mesokataigen mo ripengrang. Demna da·ode anga na·songna ian banoniko man·a, ukode mesokataha. Demna ia video-onba sound gnang, demna na·song sound-ko dingtangmancha download ka·na gita nangjawa, aro ba sound dongja ong·ode na·song iako sound-koba ia apsankon download ka·na gita man·gen mo, demna apsan dake search ka·na gita man·gen. Diba iano jeko aganode da·ode an·ching demna glass breaking dake search ka·bo mo. Ini ja·mano da·ode na·song iana green screen-ko download ka·na ong·ode green video dake search ka·bo mo. Demna ba sound-rarako na·song nangenga ong·ode ianiko na·song audio-koba download ka·na gita man·gen mo. Ia video-nikon audio-ba download ka·na gita man·gen. Demna da·ode anga Alight Motion-ko open ka·atenga. Changsatai mo, demna da·si open ka·jokchim, demna back ka·e dona ru·utani gimin a·bachenga ang pilakon mo ripengrang. Demna da·ode iano anga da·sio jekon anga video add ka·achim iachina re·angpilgen, iachina re·angani ja·manode da·ode na·song iano nikna gita man·enga, anga ianona re·bataia, da·o changsatai, demna da·ode plus-ko click ka·atenga, media-chi re·angna. Ini ja·mano da·ode an·ching download-ko sandigen mo, download-ko sandigen, demna iako mo, ia an·chingni da·sio download ka·gipa video-ko add ka·bojok. Ini ja·manode da·ode na·song uano blending and opacity-ko nikna gita man·enga. Demna saobaden iake back ong·atnaba donga. Ini ja·mano da·ode na·song video-ko sikdeptaibabo. Ini ja·mano blending and opacity-chi re·angbo, iano re·babo. Ini ja·manode da·ode na·song iano lighten-ona re·babo. Lighten-ona re·bani ja·mano da·ode na·song ia screen gipako nikna gita man·enga. Skanggipako screen-ko sikdepatbo ne. Ini ja·manode da·ode na·song dake nikna gita man·enga. Demna iako fill composition area dake ra·na nangachim mo. Demna ia video-ko sikdepani ja·mano kosako three dot nikna gita man·enga. Ini ja·mano da·ode na·song ia video-ko fill composition area dake ra·atbo mo. Dake da·ode na·song full screen ong·e nikna gita man·enga. Demna anga iako on·titi play ka·atna mo. Demna na·songde iako git meliao tarie jakkalbo ripengrang. Demna angade jeoba man·ao angade on·e tarie mesokataijok. Demna jerangan changkuja uarangnasa mo. Demna aro na·song ia video-ko na·songni namnika gita ro·a kan·dikakode ra·rikbo, anga ianoni ra·rikgen mo. Iako sikdepemna iako sikdepatgenok mo, iako cut ka·atgenok, demna right side-chiko cut ka·atgenok, demna da·ode na·song dake nikna gita man·enga kan·dike mo, demna na·song jeo git melia uno tarie jakkalbo mo ripengrang. Demna da·alni video-de iakosan angade skiatna gita ra·baa, demna jerangan ia video-ko namnikachim video-ko like ka·emna aro gitalgipa mande ong·ode channel-ko subscribe ka·na gita gualnabe ripengrang. Demna da·alni video-de iasan ong·aigen ripengrang, sakantikon chakchike nianina mitelbea.